Hello Tommy Ellen 話俾我知你而家做緊啲乜嘢啦？創業之前係做啲乜？創業咗幾多年？同埋最大嘅成就係乜嘢？叫做 Tommy， 我係 Preface 嘅 founder 啦。咁 Preface 係一間 tech enabling 嘅公司啦。最大嘅成就係10年之後都依然咁勤力，仲每一日都好努力咯。Hello， 我係 Ellen，我都係 Preface team 嘅 ，focus on Preface education 個 side。創業之前呢，我之前係做咗5年空姐嘅。咁我最大嘅成就係雖然 work very closely with founder 啦，咁但係我都仍然係好尊敬佢嘅。founder 即係老公，唔係單一嘅 deal 嘅，但係一日內突然間有幾張 deal 可以 close， 有16萬，非常好。好卓，好 discipline， 但係好 creative。Ellen 好勤力，有心 persistent。Morning routine 係起身帶狗飲咖啡，準時8點半前返到公司。My personal MBA。如果需要鼓勵嘅話，就唔好創業。要學習同同事 detach 定 attach。大家有唔同拗撬嘅時候，但係點樣可以 project 大過我哋之間嘅關係？Memorable 反而係每一日嘅，因為我哋每一晚全部 founding team 嘅 member 其實12點都會開會。Preface 其實係個 content engine 嘅名嚟嘅，唔係淨係一間 coffee shop。我哋做好多 tech enabling 嘅 program， 我哋幫 individual 啦、企業啦去學識新嘅 technology。記得 follow Founders Roundtable Club。